Vamos a entrar a ver todos los sonidos del inglés y vamos a comenzar con las vocales primero y después vamos a pasar a las consonantes. Así que en esta lección, en la lección 1.5, o la lección 5 en otras palabras de la semana 1, vamos a hablar sobre sonido original de la A. Es decir, hay un sonido original y después en la siguiente lección vamos a ver el sonido modificado de la A. ¿Cómo es que se pronuncia el sonido original de la A? Quizá te estás preguntando y es muy fácil porque la A se pronuncia igual que su nombre en inglés. El nombre de la A es A. Entonces el sonido original va a ser A, que para nosotros es un diptongo en sí porque tiene dos sonidos vocálicos dentro, pero en términos prácticos lo vamos a considerar como si fuera un solo sonido vocálico, que es el sonido A. Y a veces la letra A va a representar al sonido A y eso sucede en palabras de dos sílabas, por ejemplo, en donde la primera la letra donde está la letra A es la que lleva la fuerza de la voz. Es decir, esta sílaba, la primera sílaba, está siendo la que lleva el estrés que estábamos mencionando en la lección anterior. Entonces, estas palabras, y esto quizá te va a ser difícil de saber efectivamente si que es la A original o la A modificada, pero en esencia, al menos en estas palabras, la A se va a pronunciar como A. Entonces, de hecho, al lado, si tú te fijas, yo estoy dejándote la transcripción fonética del alfabeto fonético internacional, que está obviamente ahí también en Cambridge y lo puedes revisar sin ningún problema. No es la idea aquí aprenderse el significado, sino simplemente la pronunciación. Si es que tú quieres hacer el ejercicio de también buscar el significado, puedes irte a ChatGPT y copiar y pegar esta palabra y te va a decir el significado y la traducción al español. Pero en principio, todo lo que tenga que ver con patrones de pronunciación, que es como esta segunda sección, recuerda que cada semana tiene dos secciones. Tiene una sección de patrones de traducción, que son tres lecciones, y luego tenemos patrones de pronunciación, donde tenemos tres lecciones también, o cuatro lecciones, creo que hay en la última semana en sí. Pero bueno, entonces dijimos que el enfoque acá es solamente la pronunciación. Por lo tanto, todas esas A que tú ves acá, en estos casos solamente, se van a pronunciar con su sonido original. Es decir, como sea que pronuncie después, la otra parte, eso por el momento nos da lo mismo. Lo que me importa es que la A lo pronuncies como A y lo vas a decir acorn, apron, agent, angel, baby, bacon, Cajun, data o data. En algunas ocasiones esa palabra, por cierto, se puede pronunciar como data también. Entonces podría cambiar, pero muchos lo pronuncian como data. Danger, halo, halo. Esto no es hello, que es diferente, es otra palabra, se escribe diferente. Esto es halo. Label, paper. Si tú te fijas, la coma esa o la comilla esa donde que aparece en la sílaba que lleva la fuerza de la voz, en este caso está en la primera sílaba de todas estas palabras. Estas palabras tienen dos sílabas en sí. Entonces, si es que tú pronuncias, por ejemplo, acorn, apron, agent, vas a sonar mal y el nativo no te va a entender. Por eso es que es necesario que tú sepas dónde está el énfasis, dónde está el stress en cada palabra. En este caso, si es que tuviéramos que pensar como pensamos en español, diríamos que esta palabra es una palabra grave. Entonces se diría acorn, apron, agent, angel, baby, bacon, Cajun, data, danger, halo, label, paper.
Muy bien. Vamos a continuar con la siguiente sección que tiene que ver con todas las palabras que terminan en ation. Hay muchas palabras, después te voy a mostrar cómo vas a pronunciar la T y la I, porque ahí en este caso la T y la I están formando un sonido en inglés que solamente pasa al menos en estas terminaciones en sí de ation. Esa T funciona con la T, que crea una SH en nuestro caso. Entonces, A y luego se pronuncia la O, pero no se pronuncia tan clara, después lo vamos a mencionar. Eso se llama una vocal schwa, después lo vamos a ver, que es como una E al revés. Entonces, lo más importante aquí es que tú pronuncies la A como A. Todas estas palabras, y te van a aparecer en inglés un montón de palabras que terminan en ation. Entonces la A simplemente lo vamos a pronunciar como A. No te preocupes tanto del resto de la palabra, del resto de las sílabas, simplemente pronuncia bien esa A, porque es el sonido original. Esa A se pronuncia con su sonido original, que es A. Al menos esto pasa, no sé, en el 99% de los casos en inglés. Este sí es un patrón. Y otra cosa más que te quería mencionar es que no solamente se va a pronunciar con su sonido original, A, sino que además va a tener la fuerza de la voz, lo va a tener en esa sílaba. Y aquí no te confundas, la tion es una sola sílaba y A es la penúltima sílaba. Entonces A va a tener la fuerza de la voz y tion no lo va a tener. De hecho, va a sonar como Asian. Todas estas terminaciones van a sonar como Asian. Por el momento puedes decir Asian sin ningún problema, pero en esencia es como si no hubiera esa vocal O, es como si no estuviera. Después te voy a explicar de la vocal schwa más adelante. Pero en esencia tú vas a decir Asian, Asian. Si quieres puedes repetir conmigo al principio Asian. Todas estas palabras van a tener entonces el énfasis en la A. Entonces, si es que yo lo leo, sería de la siguiente forma. Affirmation, allocation, application, calculation, communication, concentration, decoration, education, expectation, formation. O incluso acá más que formation, quizás lo está enfatizando mucho la for, simplemente tengo que enfatizar la may, que es la más importante. Formation, hesitation. Si tú te fijas, por ejemplo, en estas palabras, ya hemos pasado algunas como calculation o application, tienen una comilla que está abajo de la primera vocal o de la primera consonante, más bien, o sílaba, quise decir, de la primera sílaba, está en la parte de abajo. Eso significa que esta primera sílaba es la segunda más importante dentro de esta palabra. Es decir, igual se tiene que enfatizar fuerte, igual que por ejemplo, en el caso de application, la A también se tiene que enfatizar. Application. O sea, las dos. Solamente que para demostrarnos que la más importante sigue siendo la K, se pone esa comilla antes de la K y en el caso de la app simplemente se pone abajo en la parte de abajo. Entonces eso pasa con application, calculation, ¿te fijas? Communication, concentration. Si tú te fijas ahí, por ejemplo, en con, también lo enfaticé, pero lo más importante es tration. Y lo mismo, a ver dónde nos quedamos. Vamos a decir la siguiente que sería formation, hesitation, imagination. Y lo más importante aquí es que tú lo pronuncies sílaba por sílaba. Que nunca se te olvide eso, sílaba por sílaba. Y sobre todo aquí estamos practicando la Asian. Invitation, limitation, moderation, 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 navigation, observation, observation, presentation, presentation,
o más que gen, después te voy a explicar que en otros contextos si suena como j, te voy a hablar después de esa consonante, pero en este caso simplemente sería SH. Entonces acá lo pronuncié mal en otras palabras, tendría que decirlo presentation, presentation. Recuerda, termina en Asian, Asian, una SH, shin, shin, y después una N. Situation, transportation, transportation. ¿Se entiende entonces? Esta A que dijimos acá, en todas las terminaciones Asian, esa A se va a pronunciar como A. Y a continuación, vamos a hablar sobre cuando tú tienes una vocal A y luego viene una consonante como una D o una K. De hecho, esto pasa muy a menudo en las palabras que terminan en ake o ade. En ese contexto, donde tú tienes la vocal A, luego viene una consonante y luego viene la E al final, esas E por lo general en inglés, al final la E en inglés no se pronuncia, sino que es muda, pero sí tiene un efecto sobre la primera vocal en este caso, que sería la A. Tiene un efecto, o sea, le da como su nombre original, por así decirlo. Cuando está la E lo que le está diciendo la A es, mira, yo te voy a dar tu nombre original. ¿Cómo te llamas? Bueno, yo me llamo A. Perfecto, así te vas a llamar porque yo estoy acá. Eso es lo que está haciendo la E en ese caso. Entonces, en la gran mayoría de palabras que terminan en ake y en ad, o sea, la A, la D y la E al final, normalmente esa A se va a pronunciar como A. Entonces, pronunciaríamos, recuerda que la E al final es como si no estuviese. Simplemente vamos a decir make, made, cake, bake, lake, snake, wake, flake, quake, shake, break, fake, rake, steak, ache. De hecho, esta CH suena como K en este contexto. Ache. Y luego cake box, drapes, por ejemplo, incluso esto que está en plural, drapes, con una S que simboliza el plural, da lo mismo, se va a pronunciar igual como drapes. Esa E ya no se pronuncia, a pesar de que viene una consonante después, simplemente se pronuncia la P y la S. Drapes. Grape, luego hake, Jake, James, age. ¿Te fijas? Entonces esta es como una excepción, una M, AME y AG, pero en términos generales, o AP también. Pero en general lo vas a encontrar, está sobre todo en terminaciones como AKE o AD, y se va a pronunciar esa A entonces como EI, que es su sonido original. En la combinación EA, en esta combinación, normalmente esta combinación EA, estas dos letras vocales, acuérdate que letras vocales no es lo mismo que una vocal en sí, o sea, pueden representar cualquier otro sonido que no necesariamente se parece a alguno de los que está escrito, pero hay ciertos patrones, por ejemplo, y esta yo podría decir que es como la tercera opción, porque esta combinación se pronuncia como de varias formas en realidad, pero dentro de las más importantes es que se pronuncia como una I, esta doble combinación, normalmente se pronuncia como I, después eso te voy a explicar más adelante, y después se puede pronunciar como una E, y finalmente se puede pronunciar como una EI. O sea, esta es como una excepción. Normalmente la EA nunca se pronuncia como EI, excepto en estas palabras y en estos derivados de estas palabras principales que son break, steak, great. O sea, lo que está pasando acá es que la E es muda y la A se pronuncia. Normalmente en las otras pronunciaciones, en otras palabras, es al revés. La que es muda sería la A, pero en este caso la A es precisamente la que se está pronunciando y la E es la que está siendo muda. Entonces diríamos break, steak, great, steakhouse, breakable, breaker, breakdown, breakpoint. Breakpoint, breakdown, breaker,
breakable, steakhouse, great, steak, break. ¿Se entiende? Solamente en estas palabras entonces la EA se va a pronunciar como EI, que en este caso la E obviamente está siendo muda y la A se está pronunciando con el sonido EI, que es el sonido original de la A. Luego, en palabras, por ejemplo, que terminen en I, o sea, por escrito, una A y una Y, la Y es muda y la A se pronuncia con su sonido original. Y esto pasa para la gran mayoría, si es que no todas, casi todas, excepto la palabra que tú ves acá arriba que te escribí, que es la palabra says, así se pronuncia en inglés, says. Ya no se dice say, sino says. Cuando está para la tercera persona singular, este es un verbo. Entonces solamente en ese contexto se pronuncia como says, o sea que la A, I se pronuncia como una E. Pero en todos los demás contextos la I es completamente muda y la A se pronuncia con su sonido original, entonces en esta combinación A-Y. Entonces diríamos, esto acá no vamos a decirlo say, sino que vamos a decirle say. Olvídate entonces de la Y y solamente vamos a pronunciar el sonido original A. Say, bay, clay, day, way, gray, hay, may, pay, play, ray, stay, tray, spray, relay, display, array, essay, Tuesday, holiday, subway. Después yo te voy a enseñar a pronunciar todas las otras pronunciaciones, digamos, de las consonantes y de las otras vocales. Pero primero estamos tratando de pronunciar la original que es A. Subway, holiday, Tuesday, essay, array, display, relay, spray, tray, stay. Todos estos entonces términos o estas palabras se pronuncian con A. Lo mismo sucede con la combinación I, donde tú encuentres la A y la I. Al menos estas palabras que encontramos acá, lo mismo que pasaba con la I, con la Y, también la I va a ser muda, la I latina va a ser muda, y solo se pronuncia la A, que es la A. Por ejemplo, ale, o sea, olvídate de la I latina es muda en estos ejemplos que yo escribí. Entonces sería ale, aim, braid, chain, claim, drain, fail, grain, hail, mail, paint, rain, sail, train, waste, wait, saint, straight, afraid. ¿Te das cuenta entonces que en estas palabras, como la palabra afraid, y en todas estas que te mencioné, la I latina, lo mismo que pasaba acá en este ejemplo con la Y, solamente se pronuncia la A con su sonido original y la I es completamente muda, pero sí la I lo que está haciendo, lo mismo que la Y, están dándole su sonido original a la letra A, que se pronuncia como A. Así que esa es la forma como se pronuncia. No sé si te vas dando cuenta de que existen patrones en inglés, no es que es todo al azar, pero también existen muchas excepciones, pero sí hay patrones, que es lo que te estoy tratando de enseñar, que existen patrones y que tú tienes que estar presto a darte cuenta de esos patrones y de esa forma vas a aprender a pronunciar un montón de palabras en inglés sin necesidad de ir incluso al diccionario. Vamos a continuar con la combinación A. Y esto normalmente quizá no es en algunos casos solamente, al menos en los casos en que te voy a mencionar. En estos casos, la A, en inglés estoy hablando, se va a pronunciar como el sonido de la A original, que es precisamente A. Solamente en estos casos son los casos que yo he encontrado, que serían reindeer, 18, heinous, neighbor, vain, freight, Dane, rain, wait.
¿Te das cuenta? Entonces solamente en esta combinación la A del inglés se pronuncia tal cual en español, que sería una A precisamente. En estas palabras, y estas palabras uno las va memorizando en el tiempo. Pero entonces esta A representa a una A original que se pronuncia como A. Y luego tenemos palabras que vienen de origen francés. Y estas palabras ya no se pronuncian, por ejemplo, particularmente estas que terminan en ET, no se pronuncian como tal, sino que se pronuncian con la A original, es decir, como A. Entonces, en vez de decirse ballet, se va a decir ballet. O sea, la ET representa a la A original del inglés. Entonces, estas palabras, particularmente estas de acá, si tú te memorizas estas palabras en francés, yo creo que ya no tienes que conocer ninguna otra, porque estas de acá las investigué y las busqué y se pronuncian de esa forma. Entonces, sería ballet, buffet, chalet, crochet, gourmet, parquet, sobriquet y finalmente valet, que es diferente al primer ballet, que la V te voy a enseñar a pronunciarlo después, pero esta se pronuncia valet y la de arriba ballet. Pero después vamos a aprender sobre la consonante B y la consonante V. Pero lo más importante acá es que la ET en estas palabras que vienen del francés se están pronunciando con la letra original A, que sería A, ballet. O sea, olvídate en estas palabras exclusivamente, olvídate de la ET y ponle una A. Ballet, buffet, chalet, crochet y cosas por el estilo. Y finalmente, en la combinación E-Y, lo mismo que pasaba en estas palabras en particular de la E y latina, solamente en estas palabras, porque existen otras palabras que terminan en E también en inglés, pero la gran mayoría de palabras que terminan en E con Y nunca se pronuncian de la forma en que ahora lo vamos a ver. Normalmente esa combinación se pronuncia simplemente con la Y es muda y se pronuncia el sonido original de la E, que es I. Pero solamente en estos casos, lo mismo que pasaba con la E y latina, solamente en estos casos lo vamos a tomar como literal, por así decirlo. Y vamos a pronunciar como EI, tal cual en español, pero obviamente esta EI es el sonido original de la A. Entonces, sería they, fray, survey, disobey, obey, pray. They, fray, survey, disobey, obey, pray. ¿Te das cuenta? Entonces acá tienes que aprenderte estas palabras, o sea, estos ejemplos en particular, en esta combinación EI. Como dije, solamente en estas palabras se pronuncia como EI. Normalmente se pronuncia como una I y la Y se borra. Normalmente se pronuncia de esa forma, pero eso ya lo vamos a ver cuando repasemos precisamente eso que va a ser en las siguientes lecciones. Pero lo más importante es que yo quiero que pases tiempo en esto. Pasa tiempo, pronúncialo, léelo en voz alta, escúchalo si quieres en el diccionario, pausa este video, retrocédelo, pero lo importante es que tú hagas ejercicios con esto. Trata de hacer patrones. Por ejemplo, el primer patrón claramente no es un patrón. Solamente te quería mostrar un ejemplo de que la A efectivamente puede representar a su sonido original A, pero los demás son patrones. Por ejemplo, Asian. Ese claramente es un patrón. Estas palabras que terminan en ake, en ade también, todas se pronuncian como ei, ache y aid. ¿Qué más? Acá en estas combinaciones, en estas palabras en particular, la ea se pronuncia como ei, es decir, la e es muda y la ei se pronuncia, pero normalmente, como te dije, solamente pasa en estas palabras. Por lo general, la combinación ea es la a la que no se pronuncia y la e se pronuncia como i o a veces como e, pero solamente, como dije, estas son como excepciones.
Y después, todo lo que tenga que ver con I, ya sea I con Y o la I con I latina, normalmente esa I griega o I latina son mudas y la A se pronuncia con su sonido original. Pero hay patrones, ¿te fijas? Por ejemplo, en esta de acá de las palabras que sean en francés, en este contexto, solamente tienes que memorizarte estas de acá para que no te confundas. Por ejemplo, palabras comunes como buffet, por ejemplo, puede que tú te confundas si lo digas buffet y ahí estarías mal. Y después quizá esto un poquito más difícil de entender, el EI, porque solamente en estos casos se pronuncia como tal, como EI. Lo mismo pasa con la EI con la I latina, pero tienes que memorizarlo, repásalo y yo creo que te va a ir bastante bien. Así que eso fue todo por la lección 5 de esta primera semana, el sonido original de la letra A.